Ахәаахәҭра арлахҿыхратә центр аԥшьбатәи аихагыла амца иамҽханакит. Уи аамҭазы араҟа акинотеатр аҿы заамҭа зхызгоз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәан. Иҟоу адырраҭара ала, амцакра аныҟала, ахәыҷқәа амца ралгаразы ашәқәа раартра уадаҩхеит. Ианаамҭаз ацхыраара ахьырмоуаз иахҟьаны, 12-ла рыԥсы аиқәырхара залмыршахеит. Аԥсны ари ажәабжь ауааԥсыра гәалсра дула ирыдыркылеит. Шьыжьнаҵы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭахь ашәҭқәа рыманы иааиуан ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, иҟалаз ахҭыс згәы знархьыз зегьы. Анацәа раҟара изныруада ари аҩыза ахьаа бааԥс, ахьаа хылымӡаах иҟалаз? Дунеик азна ҳгәы иалсит. Уи ауп ара ҳзааиз иахьа. Избанда, уа даара ирацәаны ахәыҷқәа ҭахеит. Анацәа, ахәыҷқәа ҭаацәаныла иҭахаз ыҟоуп. Дунеихан иҟамлааит ари аҩыза ахьаа, ари аҩыза хлымӡаах. Аволонтиорцәа рхеилак аԥеиԥш аҿар алархәны имҩаԥыргеит агәаларшәаратә акциа. Ацҳаражәҳәарҭа аҿаԥхьа ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иадыркит ацәашьқәа. Ҳара Аԥсны Аҳәынҭқарра аҿар политика иазку ахеилак иаҳуалԥшьаны иазааԥхьаӡоит абас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара. Гәык-ԥсыкала ргәырҩа рыцеиҩаҳшьоит абри атрагедиаҿы иҭахаз рыуа рҭахы. Агәырҩа ацеиҩаҳшоит Урыстәыла. Иахьа шәахәаԥшуазар, араҟа хыԥхьаӡара рацәала еизаз аҿар еиҭахгьы иаҳнарбоит ас еиԥш иҟоу агәырҩа, Урыстәыла иамоу агәырҩа, ари Аԥсны иқәынхо аҿар рзыҳәангьы даараӡа игәырҩа хьанҭаны ишыҟоу. Акциа иалахәыз ирҳәон агәаҟра иақәшәаз рхьаа шрыцеиҩыршо атәы. Ари ахҭыс сара сгәы иаанагоит, измаҳац ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, дарбанызаалак игәы иалнарсит. Ҳара иҭахаз ахәыҷқәа, аҭаацәа ргәырҩа рыцеиҩаҳшоит, наӡаӡа рыԥсы каршәра ақәым. Кемерово иҟалаз арыцҳара инамадан 150 Урыстәыла алахьеиқәҵара мшны ирылаҳәоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.